الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъасеб къуялъ рагӀулелдасан ккола дубасан, гьанисан Магьди вахъиялъул рицулел харбал, батӀа-батӀияб куцалъ, как будто нилъехъе кьун бугеб киниги, гьев вахъиялъулги, гьев вахъунгутӀиялъулги ихтияр Аллагьас. Ва гьеб рагӀидал дабгӀаги гӀелму цӀаларав чиясда бичӀчӀула кинаб нилъ гӀелму лъаялъул рахъалъ нахъе ккарал ругел абун. Букьараб масъала нилъеда лъазе ккола жиб, Аллагьасул каламалъ жиб баян гьабураб букӀизе кколеблъи, яги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисаз, гьел хӀадисалги хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаз жал хал гьабулел, ва гьединанго имамзабазул ижмагӀалдалъунги, ва гьединанго фикъгьиял масъалаби ругунани къиясалдалъунги. Ва гьелъулги цогидалъулги халги гьабичӀого, рекӀеде ккара-ккараб жо бицизе гӀадамал лъугьараб заманаялъ, дабгӀаги гӀелмияб завкъ бичӀчӀи бугев чиясда лъала кинаб даражаялда нилъ ругел лъавукълъиялъул рахъалъин абун. Нилъеца цӀехезе кколаро гӀадамазда гъозул лъавукълъи, гъоз бицулеб жоялъухъ балагьараб махаго лъала щиб даражаялда жал ругел абун. Гьелъ нилъеда бихьизабула нилъ тасаввуфалъул агьлу рукӀигун цадахъ тӀоцебе нилъеца тасаввуфалъул чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаз, имамзабаз хъварал тӀухьдул цӀалулеб гьечӀеблъи. Нилъее гьезул ургъел гьечӀеблъиги букӀараб анани, нилъеца гьединал жал рицизе букӀичӀ. Мисалалъе бусани, нилъеца бачулеб бу Сайфулла Къадиясул мисал, къуддиса сирруясул. ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, жинда цӀехолеб бугеб мактубаталда, цинги Сайфулла Къадияс жавабги кьулеб бугеб: «ثم إنما سألت في حق المهدي», цинги дуца жинда цӀехараб жо Магьдил хӀакъалъулъ, «فاعلم», дуда лъай, «أن ذلك غيب», гьеб бугебго гъайбияб жо, ай, Аллагьасда гурунани цогидазе лъазе Аллагьас ихтияр кьечӀеб жо. «لا يطلع عليه أحد», цониги чи гьелде ваккизеги ваккулар, цониги чиясда гьеб лъазеги лъалар. ЦохӀого-цохӀо лъазе бегьулел жал руго гӀаламатал, амма вахъилищ, вахъиларищ, щиб гӀужалъ, кинаб гӀужалъулъ абун гьеб Аллагьасда гурони лъалар. Аллагьас Къуръаналда рехсулеб бугин, Сайфулла Къадияс хъвадулеб бу, къуддиса сирруяс, Суратул АгӀрафалъул 187-абилеб аят: «يسألونك عن الساعة», дудайила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел къурайшазул, мушрикуназ, кафурзабаз цӀехезе бугила къиямасеб къучӀиялдасан, «أيان مرساها», кида гьеб чӀезе бугеб абун, кида гьеб букӀизе бугеб абун. «قل», дуца абейила, авараг, «إنما علمها عند ربي», ай гьеб чӀулеб заман жиндир БетӀергьанасда аскӀоб буго. Аллагьасда гурони гьеб лъаларо. «لا يجليها لوقتها إلا هو», ай гьеб жиндир гӀужалъулъ Аллагьас гурунани загьирги гьабуларо абун. Гьеб бу Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, мактубаталда рехсулелдасан. Гьединанго имаму Раббанияс Мактубаталда рехсулеб ккула кӀиабилеб том, 182-абилеб страницаялда, Магьди вахъиялъул бицулеб баккулеб: «فإن ظهوره يكون على رأس 100». Ай гьев Магьди гӀалайгьиссалам загьирлъи жиб букӀулебгуйла 100-ил бетӀералъул авалалда, ай 100-ил авалалда. Гьев вукӀиха абун мужаддидул къарн, къарнуялъул обновитель абухъе мужаддид, гьеб цӀи гьабулев чи хӀисаб халабун абулеб бу ал-Имаму Раббанияс. Жив загьирлъи жиб букӀулила векалъул авалалда, хадуб хъвадулеб бу жинца: «والآن», гьанже, «قد مضى من المائة», ай 400 соналъ цебегоха гъов вукӀараб заман, гъос абулеб бу, гьаб нилъ ругев векалъулила анила 28 سنة, 28 сон. Гьелъ гьев гьаб векалъ вахъуларин абулеб бу ал-Имаму Раббанияс. Вахъулев вукӀарав анани гьев векалъул авалалда вахъизе кколанила. Нилъ чамабилеб соналъулъ ругел? Нилъ руго векалъул 46-абилеб соналъулъ. Имаму Раббанияс абулеб бу, нилъ ругила 28-абилеб соналъулъ векалъулъ. Нилъ руго 46-абилеб соналъулъ векалъулъ. Гьелъ Имаму Раббанияс абураб рагӀи нилъеца гьереси гьабизе ккола, хӀакъикъаталда нилъеца рицулел жалазде гӀин тӀамунани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги жинца цо чанго мухъалдасан хъвалеб бу: «اعلم بحقيقة الحال», дуда лъайила хӀакъаб хӀалалдалъун, «وبالجملة», ощиб куцалда, «أن وقت ظهور المهدي قريب», Магьди вахъи гӀагараб бугин абун. Гъос гӀагараб бугин абуниги 400 сон ана гьелдасанги. Нуеца халабе Муслим, Бухарияс бицулеб хӀадис: «بعثت», Аллагьас жив авараглъун вахъизавуна, «أنا والساعة», дунги къиямасеб къуги, «كهاتين», аварагас гьаб кӀияб килищ бихьизавуна. Гьаб кӀияб килищ гӀадин цадахъ гӀагарго Аллагьас жал рахъизарунила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив вахъиялда гӀагаридаб бугила къиямасеб къу чӀайилан абуниги, 14 век ана. Нилъеда лъаларо хадубехунги чан инеб абун. Ай, нилъеда тӀадаб щибха бу? Нилъеда тӀадаб буго, нилъеда бажарараб куцалъ, нилъехъа гӀалимзабаз, имамзабаз щвезабураб куцалъ, бацӀцӀадаб куцалъ, бидагӀа-гӀадатазул цӀезабичӀого нилъеца иманги, исламги, ихӀсанги цӀунун, нилъеца хӀалтӀизабизе. Гьеб буго нилъеда тӀадаб жакъасеб къуялъ. Цо-цояз абизе бейла хӀадис гурищ бугеб, цо-цо устарзабаз нахъ рачӀарал тӀехьалда рехсулеб бугеб, жиндир умматалъ 1500 гурони сон баларин абураб. Нилъеда лъази ккола, я Сайфулла Къади къуддиса сирругьу, я Имаму Раббани гьеб хӀадис бихьичӀеллъун жал рукӀичӀеб, жодода гьеб бихьун букӀи. Гьеб бихьигун цадахъ жодоца аби: «فاعلم», дуда лъай, «أن ذلك غيب», гьеб буго гъайбияб жо, лъалареб жо, «لا يطلع عليه أحد», цониги чи жинде ваккуларев Аллагь гурев. Аллагьас Къуръаналда рехсухъ. Гьеб 1500 сон гурони жиндир умматалъ баларин абулеб хӀадисалъул хал гьабураб заманиялъ, хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабазда аскӀоб гьеб хӀужжалъун чӀулеб хӀадис гьечӀо. Гьелъ бачичӀо ал-Имаму Раббанияс гъоб жиндир тӀехьалда, мактубаталда хӀужжалъун. Гьединанго Сайфулла Къадияс жиб бачичӀо, Нахъ рачӀарал цо-цо тӀарикъаталъул устарзабаз гъоб бачаниги цо унс ракӀ гъелъе абухъе тӀухьдузда жаниб. ТӀухьдузда жаниб фитна-фасалъи гӀемер жодода бихьиялъ. Гьебго жо Сайфулла Къадиясги хъвалеб буго, къуддиса сирруяс, гьаб нилъ ругел заман бугила фитна-фасалъи гӀемераб заман. Жиги-жуги ХӀасан устарасухъе хъвалеб буго цӀад гӀадин балагьал рещтӀулеб заман. 17 абилеб, 20 абилеб, 25 абилеб, 30 абилеб санал гъуркьараб векалъулги жакъаялдаса лъикӀал рукӀичӀелъидал, гьелъ нилъеда лъази ккола, кагӀан балагьал рачӀаниги, щал рачӀаниги, гьеб масъала гьеб букӀи Аллагьасда гурони жиндир амру иш лъалареб жо. Лъалареб жо. Гьелъ нилъеца батӀа-батӀиял жал рицизе рекъон букӀуларо, гьелдехун хурхелги гьабун, гьел рицанани дагьабгӀаги гӀелму цӀаларал чи нилъеда тӀад релъанхъула, тасаввуфалъул агьлуялда хасго, жакъасеб къуялъ дурагьаниб загьирияб гӀелмуги цӀалун рачӀарал гӀадамал дол релъанхъиялда гӀайибги букӀуларо, щайин абунани, чӀехӀе-чӀехӀиял агьлу-суннаялъул гӀалимзабаз цо хъванги дозда бихьараб заманаялъ, гьанивехун Дагъистаналда вуго цо хӀицӀ вакъарав жагьилчиги ва билгӀакса кӀалъалев вихьараб заманаялъ, дол тӀад релъанхъиялда гӀайиб бугищ гьечӀеблъидал? Гьел жагьилчиясе лъикӀ абу вуцӀцӀун чӀей, жив гӀемер кӀалъанагӀан, жив вукӀула жинда тӀад гӀадамал релъанхъулевлъун. Жив ахиралда сверула ясикӀулъун, шутниклъун, гӀадамал тӀад релъанхъи гурунани, тӀукӀалъ жиндир амру иш гьечӀев. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Маккаялъул гӀалимчи вукӀарав вуго аварагасул наслуялъул МухӀаммад ал-ГӀалави Малики абун, рахӀимагьуллагь, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги. Ниж гьесухъе щвезеги щун, гьесие хъулухъалъе чӀарав васас жиндирго машинада рачун щвезарулел рукӀана ниж, ниж рукӀараб бакӀалде. Нижеда цадахъ рукӀаразул цуяс цӀехана гъо васасда, гъо МухӀаммад ал-ГӀалави ал-Маликиясе хъулухъалъе жив чӀун вукӀарав чанго санабаз, гъос щибиланила абулеб Магьди вахъиялдайин абун. Гъос абуна, гъо МухӀаммад ал-ГӀалави Малики, рахӀимагьуллагь, жив Мароккоялда вугев заманаялъ Магъриб жинда абулеб, гъосие дарс цӀалулеб бакӀалда кьунила дарсиде рачӀаразул цуяс гьеб суал: «Магьди кида вахъулев?» – абун. Гъос гъосда цӀеханила, аварагас абичӀищин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къиямасеб къо кида чӀулебин абун дов агӀрабияс цӀехедал, масжидалда жаниб дуца гьелъие щиб хӀадурун бугеб абун, гъос гъосда цӀеханила дуца гьелъие щиб хӀадурун бугеб абун. Нилъеца абизе бегьила дов агӀрабияс абичӀищин Аллагьги Аллагьасул Расулги вукьулин абун. Аварагасги абичӀищин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб дуеги гӀелин абун, нижееги Магьди вукьулинха, нилъецаги абизе бегьиларищха? Ще, мацӀ буго ракьа гьечӀеб жо букьараб бицулеб. Нилъеда лъази ккола дол асхӀабзаби, Аллагьги аварагги жодое рукьулел рукӀарал, жододаса Аллагь разилъаял, жал балагьун чӀун рукӀулан. БухӀараб ридали къуялъ цӀурураб лъехъ гӀадинан, кидадай жодохъе щвела аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, шаргӀияб хӀукму суннат бугониги, тӀадаб жо бугониги, хехго жодоца дов тӀубазабизе. Хехго жодоца гьелда гӀамал гьабизе. Жакъа нилъ гьедин ругищ? ГьечӀеблъидалха. Жакъа нилъ гьедин гьечӀо, нилъер дагӀба бай гӀемерлъун буго. Рукьул дагӀба бай. Амма гӀамалалъ бихьизаби дагьлъун буго. Гьеб хъвадулеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда рукьул бицулеб бакӀалда, чанго чи ругила жодоца ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху, гьединго цогидал асхӀабзабиги рокьулин дагӀба балеб. Рокьулин дагӀба балеб. Къиямасеб къоялъ гъол гъозул дагӀбадулал рукӀизеги ругелха. Нилъеда бихьула цо чиясе футболист вокьанани, кин дос досул ретӀа-къай гьабулеб, кин дос досул перчаткаби русулел, кин дос досул гӀадинасеб футболка бусулеб, жиги-жуги дос тӀад ретӀараб футболка бугони, чанго миллионал кьун русулеб даб, кроссовкаби досул багӀарал ругони, асги багӀарал русулел, рас халатаб бугони, рас халатулеб, тӀажу къукъаб бугони, тӀажу къукъ тулеб. Гьеб цогидаб кинабниги амру-ишалъулъ дов чи досда нахъвилълъула. Сунца? Рокьуца. Футболалдехун бугеб рокьуца. Нилъеда бихьана къватӀибги рагъун цо чи рачӀулаго, кин гӀалам букӀараб бахъун чӀун, гьев вачӀиялъухъ балагьун, цинги гьесул рачел букӀараб, цинги цоцахъа бахъулеб. СалахӀуддин Аюбихъа дол Байтул-Макъдисалъул кӀулал рахъулел рукӀунатиларо досухъа доб рачел гӀадинах. Рокьи. Гьеб жакъасеб къоялъ нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нилъеца дагӀба балеб буго рокьуде, амма рокьи нилъер загьирлъулеб гьечӀо. Аллагь вокьулин дагӀба балеб буго сордо кӀудияб махалъ, 7:15 минут хӀалтӀидал къамат гьабулаго, нилъ балагьила нилъер шагьарабахъ ругел мажгитахъ чан чи вукӀулев, сорун-тирун чӀехӀе-чӀехӀиял домал рукӀигун цадахъ чанго аза-азар чи цо-цо домалде жанире улелха, хозяйствове жанире улелха. Цо-цо районалъул население кӀиго-лъабго домалде жанибе улеб, цинги нилъ балагьила чан чидай нилъер каказе вачӀулайин абун. Гьел ХӀасан ГӀали абун вагӀза-насихӀат гьабулев чи вуго. Досда цӀехедал, Магьди кида вахъулев абун, дос кьураб жаваб буго, дов вахъун вугила, рогьалил какде вачӀунги вугила, дуда аскӀоб бугеб мажгиталде гъува айин абун. Магьдил армия. РацӀцӀадал херал чигуни какда ратиларо. Кибха доб Магьдил армия бугеб? Киб доб Магьдил армия бугеб? Гьеб буго жакъасеб къоялъ нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги къваригӀараб жоялдасан, хириял вацал, хириял вацал. КӀалалъ нилъеца Магьдиго Магьдийилан бицула, чӀехӀе-чӀехӀиял этажалги ран лъура, лифтал гурони хӀалтӀулареб бакӀалда анкьабилеб, микьабилеб, ичӀабилеб, анцӀабилеб этажалда бусула квартира. Магьди вахъараб замания ток хӀалтӀуларинги абула, ав лъугьа вилълъунищха инуг? Ав лъугьа вилълъунищ инуг? ЧӀехӀе-чӀехӀиял зданияби рала, диниял, дунявиял. Дов цуяс абухъего, Хасавюрталда лъималазда жумалъулев цуяс жинца минаялъе фундамент лъе тун букӀанила гӀемер Магьди вахъизе вугин абун бициялъ, довги вахъун рагъуде живги ун минаялда щиб гьабилеб абун, чӀехӀе-чӀехӀиял диниял централ разе лъугьараб заманиялъ, гъура цинги чанго миллион кьурал туки кваралги рачизе лъугьараб заманиялъ, жинда кканила цо минаялъегӀаги фундамент жинцаги лъечӀого бейиларин абун. Цоги диналъул вац вукӀуланила, Магьди вахъизав ще, Магьди вахъизавго ще абун кӀалъалев. Цо къоялъ гъов ватун вуго тукалъул, тукалъ пульталъ равулев къалев вороталъулев. ТӀаде вачӀарас абун буго, ле, фулан, абун буго, дуца гьаб щейин лъулеб, Магьди вахъарама тукки хӀалтӀуларин, щей дуца гӀададесеб жо гьабулеб? Ос абун буго, Магьди вахъи отменяется ин абун. Магьди вахъи отменяется. Нилъеца хӀалтӀи гьабизе ккола, вацал. Нилъеда тӀад лъураб таклиф, гӀакълу лъай бугегӀан заманиялъ, Магьди вахъунин вахъичӀогуй нилъедаса бурхулар. Нилъ жакъа нилъ ругел заманиялъ хӀалтӀизе ккола, нилъеца цӀакъги бахъизе ккола. Мурид ккола гьединав чи жив вугел заманиялъул жинца цӀакъ бахъулев чи. Анищалги гьарулев, мала-ягӀниги бицулев, сурдуйнан кьизеги кьижулев, чехь цӀезегӀан кваназеги кваналев, ихтилат-кепалдаги вукӀун цинги цо ГӀадамазда жив цо цӀакъав тӀукӀавилан ккезе, дол цояз Къуръан, хӀадис цӀалулеб киниги вализабазул, шайихзабазул цо-цо рагӀиги абун, вега вахъун вугев чи мурид ккелищ гьев? Кколар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда цоги лъазе ккола. Дагъистаналда харбал руго. Мисалалъе босани, Махачкала лъелъ гъанкъизе бугин, Бавтугъаялда рагъал рукӀизе ругин, Буйнакскиялдаги гьединго рагъал, фитнаби. Гьеб хадуб жиб букӀизе бугеб жо, Махачкалаги лъелъ гъанкъулеб заман, дуба гьанир рагъалги байбихьараб заман, жакъа къуялъ нилъ лъица гьукъун ругел мажгитахъе каказде рачӀиз? Махачкалалда ругел гьукъун ругищ? ГьечӀо. Жакъа неца лъуна Махачкалда центральный мажгиталда рогьалил какда рукӀарал чагӀазул къадар гӀудизе ккараб хӀал буго. Гьединанго цоги-цоги мажгитал цоги-цоги шагьарабахъги батӀалъи гьечӀо. БатӀалъи гьечӀо. Нилъеца цо ахӀи-хӀурги абун, цо ракӀарараб цо къо мероприятие кӀаличан къо гуроха. Дов росулъе кинавниги чи вакӀарула кӀудеб сурду гьабизейин абун умумузул хубалазе рахиз, лъагӀалида жанив цо нух. ЛъагӀалида жанив цо нуха хабалазде рахулеб кӀудеб сурду гӀадинасеб мажгит гуро нилъер къварагӀун бугеб, мажгиталде жанире кидаго рачӀизе ккола гӀадамал, мажгиталде жанир рачӀиялъ кьола гъол гӀадамазул иман букӀиги букӀунгутӀиги, нифакъалдаса рикӀкӀалъиги, цинги гъо рикӀкӀалъунгутӀиги гъолъ кьола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Магьди вачӀизегӀан чӀечӀого, Аллагьас тӀалъураб таклиф нилъеца тӀубазабиз. Ярагьулев, яхӀ бугев, нич бугев хӀалтӀухъанасе бригадир вачӀизе кколаро, дов вукӀула жинца жиндир гӀамал гьабулевлъун, лъазеги тӀалаб гьабулевлъун, лъаралда гӀамалги гьабулевлъун вукӀула дов. Бригадир досие вукӀула тӀадехун цо гъосул цо интерес бахиялъе вугев чи. Нилъер Магьди гӀадинан гуроха, регунги рукӀун, нилъер бакӀалда вагъизе вачӀизе къварагӀун дов жугьутӀалгун цогидалгун вагъизе вачӀизе къварагӀун. Нилъ рагъецин нилъергун напсазда данде. Напсазда данде. Радал рогьалил какде вахъарав чи Аллагьасул цӀуниялда гъоркь вукӀулин абула. Аллагьасул цӀуниялда гъоркь гьечӀев чи шайтӀадул хъатикье вукӀинарищха? Цинги лъица нилъ гьукъун вугев жакъасеб къуялъ гьелде? Лъицаго гьукъун гьечӀо, хӀукуматалъ гьукъун гьечӀо нилъ. Цинги нилъеца кинабго жо хӀукуматалде балеб, метер-сейсала масжидалги мадрасалги къараб заманиялъ рукӀинани цо кутакаб жо тӀалаб гьабулеб хӀисабалда, жакъа Аллагьас маян кьураб заманиялъ гъолъие шукруги гьабичӀого нилъеца гъоб рехунги тунх. Ниж рогьалил какги бан, ниж гуруге бакӀалде нахъ русулаго, выходной къуялъ мажгит букӀула чӀубуго, авторынокала цебе мухъ машинабазул букӀула ворота рагьизегӀан чӀарал, цинги жодоца жодор чирхъалги паркъезарулаго. Мухъ букӀина машинабазул балагьун чӀарал ворота рагьизегӀан. Субута къуялъ газелазда тӀад ругелщина хӀайванал гӀемер рукӀулин абуниги мекъса ккеларо, цинги мажгиталъул азбаралда ругел газелазда тӀад мажгиталда жанир ругел гӀадамасаги. Цинги нилъее къварагӀун нилъ цӀакъал рукӀизе, лъикӀал рукӀизе, дагьалал рукӀине. Цинги ха, Магьдил армия букӀизе къварагӀун буго нилъ. Мечтать неплохо-ин абула. Нилъее мечтаби гуро къварагӀун бугеб, нилъее къварагӀун буго жугьд, ман жадда важада. ГӀабдурахӀман-хӀажи, цинги Жабраил афандияс ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясул хӀакъалъулъ хъвалеб буго, Къуръаналъул аятги бачун, далиллъун, ижазаялъул кагътида жинца ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясе хъвалеб: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Гьел гӀадамале жодоца цӀакъ бахъарал, жинде улеб нухалъулъ жинцел тӀуритӀизего тӀуритӀичӀого теларила жинде, ай жиндейин абун. Рес гьечӀо Аллагьас гьел гӀадамазе тавфикъ кьечӀого, рес гьечӀо Аллагьас гьел гӀадамазе бергьенлъи кьечӀого, рес гьечӀо Аллагьас гьел гӀадамазе кумек гьабичӀого, амма цогидал жал рукӀизе рогьаби гӀадинан цоцалъ къацандилел, дагӀбадилел. Жакъа нилъер мисал гьелде сверун бугеб киниги, Аллагьас нилъее динияб бичӀчӀи кьеги, битӀун бичӀчӀизе цӀакъ бахъиги кьеги, ва гьеб бичӀчӀулеб гӀамал гьабизе тавфикъги кьеги Аллагьас нилъ ахир заманаялъул фитнаялдасаги цӀунаги. والحمد لله رب العالمين.